Su momoti de is coloris de Anna Llenas. Custu est su momoti de is coloris. Ma oi si nd'est scidau de antena mala. Est totu ghetau a pari, ma no cumprendit ita dd'est sucedendi. As torrau a cumbinai unu dannu? No as a imparai mai. As fatu unu carraxu cun is emotzionis tuas. Ammesturadas a pari diaici no funtzionat. Iat a tocai a ddas pratziri e a nci ddas stichiri totus aintru de unu botixeddu. Chi 'olis t'agiudu deu a ddas ponni a su logu giustu. Custa est su prexu. Su prexu est cuntagiosu i est de colori grogu. Luxit cumenti a su soli e cumenti a is istellas. Candu ses allirgu, arriis, satas, baddas e giogas e 'olis cumpratziri su prexu tuu cun is atrus. Custa est sa tristura, chi est de colori asullu, i est lèbia cumenti a su mari, druci cumenti a is diis chi est proendi. Candu ses tristu 'olis abarrai a solu e no tenis gana de fai nudda. Custu est su feli. Su feli s'alluit de arrùbiu forti I est feroci comenti a su fogu apena pigau, chi no est fàcili a ndi ddu studai. Candu ses inchietu, parit sempri ca t'ant fatu calincuna cosa e 'olis iscarrigai su feli tuu a pitzus de is atrus. Custa est sa timoria. Sa timoria est a colori de cinixu. Si cuat e si fuit comente unu furuncu in su scuriu. Candu timis, t'intendis piticheddu e parit chi no serbis a nudda e pentzas chi no nci arrennescis a fai su chi ti domandant. Custu est s'assèliu, sa calma, chi est birdi comenti a is matas e lèbiu comenti a is follas chi bolant in su bentu. Candu ses assèliu respiras a pagu, t'intendis beni e in paxi cun su mundu. Custas funt is emotzionis tuas. Donniuna tenit unu colori diversu. E candu funt a postu funtzionant mellus. Ddu bis? Immoi funt postas totus a su logu giustu. E immoi? E ita est sucedendidì? S'at essiri innamorau?